шун кхетамах хӀана язъяьй, хӀана хетаяьй вай тахан урок? Хетаяьй, нийса да, бераш, хьажал, денош далх, бетташ, шераш далх. Цхьабакъда, цу дӀаухача хано дайбаьбац наьха дегашка бала. Февраль бетта 7-гӀча дийнахьа, 1992-гӀча шера, вахарцара къаьстар къаман сийдола воӀ Оскарнаькъан Сулумбек. Мехка вовзаш а, везаш а вар из, лакха дар цун сий. ЦӀаккха а наха дисаргвац из, вай мехкарча наха а, ерригача Россе паччахьалкхен а. Уважаемые гости, дорогие ребята, время неумолимо, но всё дальше отдаляет нас от даты трагической гибели Сулумбека Оскарова 2 февраля 1992 года. Ему было тогда 49 лет, но боль утраты от этого не становится сильнее. Нийса. Фуд вай дувца, фуд хьаэца, дуне вовшда даьха дац. Яхь тӀехьа долаш эздий еце, паччахь халаш, паччахь вац. Из вар къонах, лоам лаьча, Россе турпал гӀалгӀай кӀант, гӀалгӀай мехка из Ӏобаьча, цун сий лакхалаьр. Хоза дар цун сибат, оамал, цу ший седкъа лакха лоамча сог, цун керахьа даим доагар болата цун хьийна дог. Духхьал воӀ ваь ийна яцар, из ваь нана, кӀаьнк ваьв тӀо. Цу хьа къурбий дагадацар вайна воша, халкъа воӀ. Зиза дӀалуш санна наха, дӀаделар цо вахар ший. Дуне, ура оттал тахан, лакха да шун халаш сий. Укх деношка тахан вайца вайна вицлуш дагаух вай хьамсарча, воча, дицлургваца гӀалгӀай къаман эздий визза воӀ Осканаькъан Сулумбек. Инарал Осканаькъан Сулумбек хиннав чӀоагӀа ший болх дика ховш вола лётчик. Цо Ӏомаяьй 10 тайпара самолёта говзал. Цу кемашца 3000 сахьат даьккхад Сулумбека говзал Ӏомаеш. Из говзал дика Ӏомаярах Ӏаьдало деза совгӀат далар цунна. ЦӀеча седкъа орден, цул совгӀа Россе турпалхо яха цӀи елар цунна. Липецке дӀабахийталехьа, пхе шера из хиннав лакхагӀвола инспектор-лётчик. Сулумбека яхача тайпара эггара чӀоагӀа дунен тӀа цунна дезаш кхо хӀама хиннад: даьхенца безам, ший дезалца безам, белхаца безам. Тайп-тайпара нийслу вахаре цхьадола хӀамаш. ВаллахӀи, хила йиш яц аьнна хеташ дола хӀама а нийслу. Ший белхах дика кхеташ, фецара кема ший пхи пӀелг санна довзаш вола лётчик февраль бетта 7-гӀча дийнахьа, 1992-гӀча шера ший истребителаца МиГ-29 гӀертар. Бакъдар аьлча, тӀеххьара хилар цун из никъ. Кема болх беш дацар, харцахьа даьнна хьийзадар. Бийса яр, дуне кхаьладар. Хворостянка яха юрт лакхал 400 метр, массал 900 километр сахьата. Эггара тӀехьарча минота Сулумбека фецара кема хьакъоастадар. Кема иккхар. Из хилар 6 сахьати 21 минот яьлча. Даблински района юрта йисте, ший са ца кходеш, юрта зулам ца деш, са дӀаделар вай мехкахочун. Сулумбека вахар а, лелар а вӀалла дийца бӀаргавоацаш доккха да. Цхьабакъда цун новкъосташ даим вувцача хана бӀаргех хий дулар. Цу мо болча, из санна турпалхой хинна болча къонахашта. Цар йоахар: дерригача гӀалгӀай къаман цаӀ хилча кхоачам болаш вар Асланаькъан Сулумбек. Сий, цо даим лакха латтадора гӀалгӀай къаман сий. ГӀалгӀа аьнна тӀехьагӀа хезача, даим цун оамал, цун сибат, цун куц гӀалгӀай хӀара къонахчун долаш санна хетар тхона, аьле, оал цар. Цхьабакъда ший воӀ ийца нах дӀаболхача хана, цун Сулумбека нанас малагӀа тӀехьара цо аьнна дола дешаш да. Тахан се елха ца езарг хов сона, аьннад цо, хӀана аьлча, нахага везаш, вовзаш, иштта сий долаш сай воӀ дӀахьоча хана. сай къаман гӀулакх хинна, де дуне мел латтача хана вовзаш хиларах, цунца вала байбу со, аьннад цунна Сулумбека нанас. Цунна тӀехьа